Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Балалар һәм яшьләр эше буенча Дәүләт комитеты, Татарстан концерт әһелләре бүлеге, Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бүген сезгә яңа концерт конкурс программасы тәкъдим итә. Ул Йылдызлар һәм Йылдызчыклар дип атала. Күктә Салават күпере, офыкка нурлар суза. Салават күпере буйлап бер йылдыз җырлап уза. Бу безнең җырчы Салават, шул күпердә туган ул. Шул күпердә җырлап үсеп, җиргә гашыйк булган ул. Җиргә гашыйк моңлы егет, йылдызлардан моң алган. Зәңгәр күктә яшнәп яшәп, күкләрдән күпер салган. Шул күпергә кояш нурлары төшкән. Күперен ташлап Салават һавадан җиргә төшкән. Җир улларын, йылдызларын барлап йөри Салават. Зәңгәр күккә, биеклеккә алып менәргә кабат. Моң тарала һәр тарафта. Бүген җиргә ни булган? Аллы-гөлле нурлы сәхнә, йылдызлар белән тулган. Йылдызларның иң гүзәлен бүген Салават сайлар. Рухландырып, нурландырып, яктыртыр халкым күңелен. Hayırlı kiş, isəlmisiniz, hürmetli qazanılar, hürmetli tamaşaçılar. Mənə indi siz indi əlbəttə məni şəşə көтәреп şıqqaçda gramata көтәреп şıqqan deb uylamağız. İndi əlbəttə şəşəginin nə ikəni bildəli. İndi bu mənə fırsatdan faydalanıb Aysuva xanım sizin yüzünüzdə bütün Qozan xатын qızların həm bigirək də zalдағы xатын qızlar sizni yaxınlaşıb gəlişi sizin ən yaxın bəyləminiz. Həm bizдің də ən yaxın bəyləmimiz 8 Mart bəyləmi bilən şın көңілdən qutlayım. Həm sizin, həm bizдің isimimizdən sizə bir kiçkinə şın irlərdən bir bölək deyib. Aytək Aysuva xanım. Bu əlbəttə gramata түгел. Bu gramata түгел, çünki gramata zamanları үтте deyib aytasınız ki, həm dürüst uylısınız. Bu bizning bu alıb barası kiçkinə programma deyib aytək indi. Qadir indi Aysuva xanım bəlkə siz tanışdırıb ödərsiniz bugünkü gün. Рәхмәт, Салават, шешкәләр бик матур. Сез аңлаганыгызча бүген безнең концерт гадәти түгел. Беренче бүлектә балалар чыгышын карарсыз. Икенче бүлектә Салават сезгә үзенең программасын тәкъдим итә. Салаватка бүген беренче бүлектә шулай ук йылдызчыкларны сайларга ярдәм итә жюри. Анда катнашалар Татарстан концерт әһелләре берлеге рәисе Ильгиз Мәҗитов, Татарстан танылган җырчы Зөһрә Шәрифуллина, консерваторияның доценты Әлфия Загидуллина һәм Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты Руслан Даминов. Шулай итеп, безнең яшь йылдызчыкларны сайларга Салават сиңа уңышлар телим. Хәерле сәгатьтә булсын. Зур рәхмәт. Ярый, Аллаһка тапшырдык. Беренчедән кыскача гына таныштырып китәм. Сез инде түзеп утырырга тиешсез. Бүген Татарстанда иң талантлы җырчы балаларыбыз чыгыш ясаячак. Алар монда бүген бу конкурста 15 штук. Шуларның аларның иң яшы 6 яшьтә һәм иң карты 14 яшьтә. Хәзер инде әлбәттә һәрберсе белән сөйләшеп чыктым. Хатлар бик күп килде, бик күп хатлар инде туйдырып бетерделәр дип әйтергә ярамый. Бик күп вакыт һәм бик күп көч сарыф итәргә туры килде. Шул хатларны гына укыр өчен генә булса да.
Hazır sizin aldığınızda bir şakırıp duran, meni herisi bilen söyleşip çıktım, tanıştım, hallerim biliştim, bik mezek, bik ütker hem bik uyalsan tınaklar da var aralarında, bik birisine birisi okşamağın 15 yaş bala. Hazır sizge birincisini takdim ettim. Aygül Safarova, Orşa kızı. Aygül madurum çıkıp dursan da bala, sahneye çıkıp, halak arasında kurap durup, özü bir bakıt. Sahneye ürenip durursun. Ben sana şu mikrofonun koysunu alsan da sana jigitler bik maturdu bir yerden bitirdiler. Orşa kızı 82 yılın 21 aprelinde doğan. Ne için doğan gününü aytayım? Belki özüne banderol jiberdiler şu gün bilen hatırına tutup. 8. sınıfta okuy. Anisi şoför, atisi şoför, yani şoför bulamın indi. Ben de kaldırayım kadar. Atisi şoför, anisi spekulat Sanpedstansiya ekan. Simin de sana qara burşulam maturum. Zina xarim bana bilmeyim indi. Başlagach ozagın yarab çıgıp bular ekan. Sizin yerden bilen hayır Fatiha bilen dostlar. Kişkine enim bardı. Atisi osafını yarata ekan. Anisi Zühre Şarifullun'una. Qarar belki min kirisini yazdım ekan. Belki atiyin Zühre'ni aniyin osafınıdır. Bulaydır ismi atiyin osafını mı? Bütünümüz de sizni yaratabız salavat. Estağfurullah tövbe. Yara bir zor rahmet. Men de yağış yazdım bir dip durabız. Ağa bugün yardım edecekler. Arşa yigitler, arşa kızları bayanda Nazir Fahrettinov intizatırdı Gıdiyatul Tayfa qarşalığız birinci jarını başlay hem özünün eng yaratkan jarı dep e'lon etdi. Safarova Aygül, Allah'a şükür. Aygül Safarova Orşa kızı. Bir zor rahmet hürmet dostlar. Bir zor rahmet. Ana qorasına kilin kile. Mana bu bizning Doniya. Bugün Doniya
Daniya ben tanıştırıp gideyim. Daniya bugün özünün təmli bölekleri bilen bugün yigitlerimizni, kızlarımızını böleklep duracak hem onlara güç, dert berip duracak kızımız Daniya. Daniya tanıştırıp gideyim her başta senin bilen. Mene ergene çıkan yigit, bu yigitin ismi Timur İbrayev. Timur sen kurnesin mındasın, Daniya arasında koşma, mındara gel. Qozanda men buların her birisini yazılarını özleri yazgancha okuyayım. Anda indi Urusça, Qatar, Tatarcha da bular türlüçe. Çünkü özlerini nechik yazgan şulay kızıqroq. Timur İbrayevga 8 yaş. 4-nji sanlı internatda okuyayım deb yazgan. 6 yaşta şehirde ötkərilgan konkursta laureat bolgan 6 yaşında. Özü jırlar yazandı. 7 yaşında tağın bir tapqa laureat bolgan Salut Победы деген konkursta. Mene 8-nji yaşta indi mene şu konkursta jengem deb eseplep tura. Bugün indi elbette özünün jırlarını, sen özünün jırını başqararsın bugün. İli hükümet jırı mı bugün? Özünün kimi? Yok. Kim jırı? Kirek mi? Hayır, aytma. Jırlar yazam dey. Mene indi kubisi dey, Urusça yazam jırlar dey. Şuna koy aytam, ne важно? Bilmasaydı ne важно? Yara. Al, mene indi 2 yıl eretten laureat bolğaç, 3-nji yılda indi belki sen hötөгere burilip qarasa yüzü bilen tagın da jеңүүчү bolsaň, nişikkin bolsa bular her birisi nişik yaşaysың, nişik okuysың degen sözgä başta menim änim, menim ätim deyip başladılar. Nişesinde balalar. Şoňa göre aýdyp bitem. Her birisiniň äti ýanysin. Änisi okutuşy, ätisi svarщик. Tatarça aýtsak bulay indi. Änisi okutuşy, ätisi ýabaşdyruşy bolar. Bizim şolay bit indi, ýabaşdyruşy degen, sen bilersingmi şol turda? Mene öýrenip galy. Hürmet dostlar, tınlap qaragız, matur muňlu tawuşy bilen özüň şerefli ýigitimiz Timur İbrayev, Qozan. Daniya. Ana bey. Bir ata tağın bir Daniya. Börekleri buldu. Mene jigitni uzatıp koyuzlar, motor ütirip mene. Daniya, men qarap turam da sen bek zor rahmat, Timur. Sen zor oňuşlar ýeme? Zor oňuşlar isen sawguna. Daniya ikinci şygyşda aýtyp biter indi. Bu konfetni äniň birdim, ätiň birdim, bir küp konfet alıp gelgen. Eş anda tugul, eş munda. Mene sizin qarşyňyzda Aygül Hayrulina. Qozan kızı. Ätim galim jurnalist diye yazgan. Änim okutuşy degen. İň kızıgy obym hem jingi bar degen.
Келешекте җырчы булырга телим дигән яраткан җырчым Зилә Сөнгатуллина дип язган. Менә әлбәттә җырчы бул, монда инде җырчы булырга тырышкан гына балалар чыгадыр инде сәхнәгә. Ничек кенә булса да, менә әйтик, бүтән кешеләр җырчы була алмый. Соң бит кемдер эшләргә тиеш бит, шулай бит. Шуңа күрә менә син җырчы булмасаң кем булырга исәң бар инде Айгөл? Салават абый, сез бик куркыныч сорау бирдегез. Мин җырчы булмавым турында уйларга куркам. Ярый. Сезнең алкышларыгызны инде мин дә аңладым, инде Айгөл дә аңлагандыр. Инде җырчы булмаска мөмкин түгел дигән сүзне әйтәсез килгәнне дә төшендем. Хатыңлап карагыз. Айгөл бүген сезгә оркестрга кушылып бер генә түгел, икене җырлаячак. Әлбәттә алар һәрберсе берәр җырларга тиеш иде, ләкин инде оркестрга җырларга теләге булган балаларны инде әйтик аеруча сәләтле дип уйлыйк. Инде оркестрга җырлау җиңел түгел. Шуңа аңа ике җыр. Беренче җырын исемле Айгөл? Кояшым дигән җыр. Айгөл, Айгөл сезнең каршыгызда. Кояш, кояшым, бигрәк иртә торасың, алтын су нурлары белән иркәләп уятасың. Кояш, кояш, кояш каеп, нурларында тибрәлим, әйдәләгер Марс
Кашипов Яңгыр вальсы. Daniye, bir zoramat aygılmadırım. Daniye matırım, sen eydip giderler, zine harışınmaya koydan şol şaqa kenfi tap bilirsin. Bunda benim kurgana güne bir 5-6-12 tartma kenfitin var. Bu konfetlarni jiberdi bizga Zarya fabrikasining direktori Zurab abi. Onun familiyasi bek qiziq, Xapulova. Onu bütün kişi biladir. Onun tane tortları da var. Benim yaratgan tortum Tatarstan. Konsertdan so'ng biz onun bilan shay ishirmiz. Rahmat sizga Zurab abi. Meni de chaqirgan unutmayman. Bir pishmog'im bo'lsa qoldirasiz menga tortning, yemi? Ya'ni biz hozir sen bilan tag'in ikkinchi bir men hajiga chaqiram. Sen yigitlarni bir uvib qo'ysang, ularga jarrosh men o'zimdan bilam, bu jarrosh uchun bek zo'r narsa. Shunga ko'ra hada chaqirasiz yigitim bek qiziq. Qaysi tarafdan qiziq? Bu yigit Rufat Abitov degan yigit bo'lgani uchun qiziq tugul. U shu konkursga rasmi qo'yan kelgan. Nijniy Novgorod o'lkasi Qizil Oktyabr rayoni Semishki ovulundan 6-klassda o'qiyim deb 12 yoshli Rufat Abitov. Rufat ben dürüst ettim. Nijniy Novgorod o'lkasi deb yozilgan Oktyabr rayoni Semishki ovuli. Yo'q, Semishki tugul endi Simochki bo'ladi.
Semoshki, men bit o yoqda bo'lganim yo'q. Mana shunga ko'ra sen yozgancha o'qiyman endi. Semoshki deb o'qidim. Men bu Semoshki bilasizmi tatarchani deysiz? Da. Da tugul, ayidi. Ayi. Men deysiz. Kunbag'ish. Kunbag'ish, mayda kunbag'ish sherti bet o'tirgan yigitlar o'g'lim ekanlar deb o'yladim seni boshda. Mana mening deb suygan jo'rchim Salovat abi siz deb yozgan. Bütün jirag'azini yaratan bigirta ko'nglingni og'ir olma degan jani yaratib boshqaram. Umidsiz demasligini Yıldız Nizam muzikasi ham Alfred Yakşin bitib shkartunda salamlar o'jar yaratam degan. Operli pivestlardan Haydar Begishev o'shoy degan. Başalığız Rufat Abitov. Rufat Abitov, Semochki. Rahmat. Tamam çık.
Бүгенге концертта шулай ук катнаша Бөтен Союз конкурсы лауреаты, Италиядә беренче урын алып, Гран-при белән бүләкләнгән Казан консерваториясының Татар халык музыка кораллары оркестры. Җитәкчесе Ринат Халит. Рөстәм Кашапов, Сәфәр.
Birinchidan yigitlar, mana şu mikrofonni qabzara kerak. Sizniki simoq mikrofon majlisimizga deb shiqqacha uratib oldilar, 15 shtuk. Mana shunday mikrofon topmay shaqota olmadik. Sizning qarshingizda bosib turib Qozon qizi Oysulu Aynatulova. Orkestr bilan jirlaydi. Siz bilasiz yigitlar qizlar, orkestr bilan jirlaydi hozir sizning bilan. Ertisida anisida muzikantlar ekan, ham konservatoriyada ishlar ekan. Mana o'zag'ida bir qiziq bir jumla aytdi. Atini ham Salovat obini yaratam degan. Men albatta men menga bek shotman, mana ating bu turda ne ulidir. Aslida qo'ytqash menga ikkinchi qatda yozib solarsan, yemi? Haliga motorda bir jirlab olaylik. Oysulu Aynatulova Qozon qizi. İlgiz Majidov muzikasi "Eh do'stqayim kelali". Yo'qdir hali ko'rganim bizning o'g'il ko'llari, ko'rsan edi talg'izining kuli qarab kelganim. Eh do'stqayim kelali, ko'lbaylaring ko'rali, kulda shumib kulda yuzib rohatlaring bilalim, kulda
şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Yoktur eli saylap gına şaşaklarını özgenin. Kursan idi jaylap gına kasırdaklar izgenin. Iğdız kayıp kilali gül boyları küreli. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Yoktur eli kürgenin gırlap kütüp kaytganın. Gülüsün anurun çirpip kişin kıyaş batkanın. Iğdız kayıp kilali gül boyları küreli. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Iğdız kayıp kilali gül boyları küreli. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Gülde şumap gülde yüzüp rahatların bilelim. Aysulu, oh, mana bir kiyav. Menin bir yigit bilan söylashib olasım bo'lashaq. Bu albatta shunga ko'ra boshda u jirlab olsa, söylashuv ko'ngilroq bo'lashaq. Hozirga ana turda söylab turmayim, aytganimcha jirundan so'ng söylarmiz. Sizga hozir Almat shahridan kelgan talantlı yigit İlnur Valiulin jirlaydi. Irtan tursam akıyar şığıp nurların sipken idi. Irtan tursam akıyar şığıp nurların sipken idi. Abiyemnin şeyi kaynap kıymağı pişken idi. Abiyemnin şeyi kaynap kıymağı pişken idi. Biz abini yarata, besulda bizni yarata. Biz abini yarata, besulda bizni yarata. Yaktı yüzü yumuşak yüzü barsı bizge karata. Yaktı yüzü yumuşak yüzü barsı bizge karata. Abi bizge demni başlar hammasın pişiremdi. Abi bizge demni başlar hammasın pişiremdi. Balalarım siz degende barsına ölgüremdi. Balalarım siz degende barsına ölgüremdi. Abi şol kadar sağınğana başlardan sipa bala. Abi şol kadar sağınğana başlardan sipa bala. Yanından uzup gitgende arkadan siyip kala. Yanından uzup gitgende arkadan siyip kala. Yanından uzup gitgende arkadan siyip kala. İlnur Valiulin. İki kız bilan bir o'zi. Bek zo'r rahmat. Qizlar sizlar meni basib turibsiz. Menda İlnur bilan söylashib olam. İlnurga 8 yosh. Birinchi sinfda o'qiy. İlnur bolalar jir studiyasida jirlaydi. Atisi studiya direktori. Hemen anglawimcha endi İlnur seni ating bu studiyani seni hurmatiga qo'shgan, shulay bit. Seni isming bilan qo'shgan, demak ating senga bek zo'r umid bog'lay. Yaratgan jirchisi kam mana her kişinin yaratgan jirchi, aniqi yaratgan jirchisi kompozitor Robert Andreyev. Robert Andreyev sizga tanish "Men yaratam seni Tatariston" degan legendar jiri bilan yaratgan rizqi banan bilan morojinniy. Mana
sen barani bir yaş aşıysınmı gün sayın aşıysınmı? Yo'q. Yo'qmi? Alay sabetsin bir rasxotda bo'lasizmi? Shunga ko'ra ne atiyanining haline kirga kerak. O ala g'umman ne Ilnur. Banan bilan Marojinni yoshagan kishi gajarchi bo'lib o'g'irroq, mana menda bir muzikant ishlaydi. Banan bilan Marojinni oshaydi, lekin u jarchi tugul gitarachi. Shunga ko'ra sen it aşağı kerak bo'ladi biraz yemi. Itni qo'yan olishimni senga o'nglatam. Bugun tanishtirman gazetason. Bugun zalda Tatariston it pромышленности holding kompaniyasi prezidenti sponsor bo'lib kelgan bugun. Ahmadjon Bolatov degan efendi o'tira. Shu ovoz bilan seni tanishtirib ham. Mana tag'in bir zavq qilat. Vallahi shukr menda bütün sahnalarda to'la ishchilar, bek zo'r rahmat. Sizning qarshingizda 7-son bilan shag'ishasi Aygul Nabiyullina. Shulay Elmet shahridan 13 yosh. Atiyim şoför, aniyim bir kim bilmey. Aniyim kaşigar degan. Mana bizning hurmatli xotinlar nigina ishlamaylar. Hamda endi aniyga salom ayt bizning isimdan. Salavat abay bütün Tatariston yigitlar ismidan sizni 8-mart bilan qutladi deb salom aytganmi? Yaratgan jirchim Alsu Husamiyeva dey. O'zimning yaratgan rizqim pirashki dey. Narsa pirashkini so'ramadim, ul da aytmadi. Xiyoli jirchcha bo'lav. Aygul Nabiyullina. Aygul Nabiyullina. Oh! Ana. Rahmat. Elmet şehri. Bek zo'r rahmat Aygul Maturum. Bek zo'r rahmat. Aygul Nabiyullina. Bek zo'r rahmat do'stlar. Bek zo'r rahmat. Men de sizning bilan kelisham. Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat, hurmatli do'stlar. Sizning qarshingizda bu endi
Etiginde minim malay deb aytmayman. Min andi baqit demadi endi, ham demasda. Bu minim malay nishin qaysi neden aytam chiqib fikr bilan inshaalloh ümid bağlagan bir 3-4 malayga ko'z solib yurayman. Qizlarga, malaylarga mana shularning birisi sizning qarshingizda Yorshalla shahri Jawhar Ballar Jir ham biyo ansamblining yosh solistlari ikkisi chiqish yapacak. Birinchisi sizning qarshingizda Marat Fayrushin. Ona 8 yaş. Oğlagan sizlerin jigitni. Birinchi sinfda o'qiy. Atisi Reis Fayrushin avto inspeksiya xizmatkari, zvod komandiri bo'lib ishlaydi. Anisi ishlamay. Alamaytam ating gayishlik bo'lganganing ishlamaymi degandim. Yo'q, bolalar qori deb javob berdi. Maratning yaratgan jirchisi Salavat Fathiddinov deb yozgan. Men albatta menga bik shotman. Ha albatta men Maratning motor mo'ngli tovushuna shotman, hamaning zo'r tovush bo'lib o'sib xalqqa xizmat etuvdilar dedim. Hozir sizning hukmga Marat Fayrushinni qoldiraman. Marat Fayrushin Yorshalla Jawhar ansambli.
Marat Bayruşin. Yarşallah. Zor rahmet dostlar, bek zor rahmet. Marat Bayruşin. Jevher ansambli. Ana Marat. Marat bek zor rahmet. Kile dostum. Biz bitsin bilen xar dostlar. Arabitar biz bitsin dostlar. Arabitar senin ating bilen mening dost bulu, senin ating bilen mening dostluk degan so'z tugul. Qo'tqash atingni ayt, biz Saraotoy bilan do'stlashdik. Bugundan boshlab anga svetofor ni pashom deb aytarsingmi? Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat. Hörmətli dostlar, indi orkestr tınlanacaq dağında bir yaşını sizni qarşılığında çağıram. Bu kız Albina Vagizova, Qozon qizi Aviya Tuzilish rayonidan 7-ci sinifda o'qiy. Adisi Ayrat Murat ulu 22-ci zavodda tokir bo'lib ishlaydi. Anim Salima Asatovna vaqtlicha ishlamidi. Yaratgan yoshlarım Sarat Fatqitdinov ham Zaynab Farxatdinova deb ikki familiyani birga qo'shib yozib qo'ygan maturuttirib. Qo'shalığız Albina Vagizova. Sıybap endişen kılık enkam Ölgürgendir indi bağlan Ciyarga kirek bağlan Kulakta şanlı kapan Endişen kılık enkam Ağır şaklar bir kupula Düzlerge kirek bağlan Albina Vagizova. Rinat Valiyev, xalq mo'nglari, solist Rinat Valiyev. Yo'q, men tugul.
Бик зур рәхмәт, дуслар. Инде 10-нчы сан белән сезнең каршыгызда Биектау районыннан Куркаш исасында яшинди Нуриев Илнар. Илнар шык дустым монда. Илнарга 13 яш. Әтием шофер, әнием инженер ди. Менә. Әтием шофер, әнием механик дип язып атадыр имам. Дөрестләде. Сеңелем Ләйсән ди. Әнең юкмы? Менә сеңелең Ләйсән булгач, алай-болай әнең туса, Салават кушъяме. Алар икесе бик пара киләләр. Ярар. Бик зур рәхмәт. Әйтәсең әтиеңә, Салават ай белән без килештек, без уже гамәл кылдык ди диярсең. Ярар. Яраткан җырчым Салават абый дигән. Инде мин бусын әйтмим дә инде. Белмим ни өчен, белмим инде. Һәр балачагының үз ние. Менә мин әлбәттә минем иң ярткан җырчым Илхам Шакиров, шуңа күрә бу язуларны мин һәрберсен алар язу буенча укыйм. Хәзер аңа Илнурга ярдәм итәчәк баянда Илфак Аглямов, Биектау җегете Нуриев Илнар. Рәхмәт. Ömürler yaz gibi gündedi, çol çeşin nur sende utanma. Yaz kilette gitti ömür şulay üte, utanma, utanma, utanma. Yaz kilette gitti ömür şulay üte. Utanma, utanma, utanma. Utanma, min senin uzgan günlerin oynap gelip güne uzmağan. Min nasip bulgan akbağıt zor şadlık yaktıkın biteli uzmağan. Min nasip bulgan akbağıt zor şadlık yaktıkın biteli uzmağan. Utanma ömürler yaz gibi gündedi, çal çeşin vur sende utanma. Yaz kilette gitti ömür şulay üte, utanma, utanma, utanma. Yaz kilette gitti ömür şulay üte, utanma, utanma, utanma. Utanma, utanma, utanma. Илнар Нуриев, Илнар Нуриев Биектау Куркашы егете. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сезнең каршыгызда Казан кызы авиатөзелеш районыннан 26-нчы мәктәптән 5-нче сыйныфта укыйм ди Гөлназ Фәйзелгатова. Гөлназ, кил монда матурым. Әтисе Талгат Хабибрахманович саклау бүлегендә милиционер булып эшли. Әнисе Шулпан Хазинуровна 26-нчы мәктәптә оештыручы ди. Яраткан җырчыларым Салават абый, Венера Ганиева, Зәйнәп Фархетдинова һәм Айдар Галимов дип язган. Менә инде әлбәттә хыялы җырчы булу, ләкин мин сиңа бер генә әйтәсем килә Гөлназ матурым. Ул менә башка атаган җырчылар булу бәлки бик авырда түгелдер. Ләкин Венера Ганиева буласыз килсә сезгә бик күп тырышырга туры киләчәк. Чөнки Венера апагыз ул классик әсәрләрендә дә, эстрада җырларында һәм опера җырларында бөтен эстрада өлкәсендә бик уңышлы шигырь ясаучы, бәлки бердән-бер талантлы кызыбыздыр бүгенге көн. Шуңа күрә Венера
bulasınız kilse de, Zeynep apağız bulasınız kilse de, sizge bik küp tarışırga, hem bik küp jarlaga tur geçecek, hem sizin bugün birinci çıkışınız, hem sizge zor uğuşlar talep kılamayam. Gülnaz Feyzulgatova Aviyat Ödül Şarayı'nı Qozan kızı. Gezegen fanyer caydı güzmelle, gezegen fanyer caydı güzmelle. Gildegizde oturdığız tamır caydı güzmelle, gildegizde oturdığız tamır caydı güzmelle. Safiya qaralı, olda ömür baralı, Safiya qaralı, olda ömür baralı. Simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı, simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı. Bilezigim yüzügüm giyermin el uzun, bilezigim yüzügüm giyermin el uzun. Yatqa birer yarlarım yok siyermin el uzun, yatqa birer yarlarım yok siyermin el uzun. Safiya qaralı, aldağı bir baralı, Safiya qaralı, aldağı bir baralı. Simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı, simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı. Maturlar şiberge bara mini qaysınız ala, maturlar şiberge bara mini qaysınız ala. Safiya qaralı, aldağı bir baralı, Safiya qaralı, aldağı bir baralı. Simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı, simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı, simegenler ökünsünler, siyüşeler baralı. Gülnaz Feyzulgatova. Sizni yaratam dey. Sizni deyim, meni yaratayım. Demek meni yaratqaç sizni yarata. Çünkü men sizni yaratam. Biz endi Ilnaz bilan söylashib o'tirdik. Bek oshiq, bek o'tkir ko'ngilli malay mening qizlar turida so'rashdi, qo'yda necha yoshdalar, o'qiylarmi dey. So'ngdan so'zning ozag'ida Leysin apa da matu jırlay deyip qo'ydi. Mening anglawimcha yigitning jirshi bo'lasida kela. Kuyov bo'larga da umidi bo'sh tugul. Men bulay aytmadim. Men bulay aytmadim deb turmasin. U kuyov boboy joqqa borga teyish. Ey deb natir. Yari bu konkurs şolay kelib chiqdi, endi men hali qarab berayim. Aya, birga so'ylashik. Mening endi yillar bilan planlar yashaganini sizlar bilib turgan tegishsiz ham bilasiz. Aytik bu birinchidan jirchilar ham kuyovlar so'ylay turgan konkurs bo'lsa mening uchun ting'lab qarag'iz. Qozon jigiti, o'tkir jigit, Sattarov Ilnaz davay kuyov.
Göçünler gitse yangında kalıp şılar Uzladığında karalman ellesin hanımlanam Ütte ayılar gitler neyler sularında yıkılmayım Uzladığında karlar yağar Karam indüz ağlar Ütte ayılar gitler neyler sularında yıkılmayım Hey uzladığında karlar yağar Karam indüz Gözler kirli tüslendi de Olsun bayığına Kursal dağda sarı sarman Ellesinler bayığına Ütte ayılar güzel beyler Sularında yüz almayayım Hey kursal dağda karlar yağar Paramda düz almayayım Ütte ayılar güzel beyler Sularında yüz almayayım Hey kursal dağda karlar yağar Paramda düz almayayım Kursal dağda karlar yağar Paramda düz almayayım Молодец кияу. Ana qudag'iylar chiqdi, Allohga shukr qudag'iylar. O qudag'iylar, mana bor ekan ko'rasizlar. Mana qara kiyov, ortda tag'in biri bor. Kiyov, stoy. Ana bit. Allah. Ilnas Sattarov. Kel kiyov. Kel bunda, kel. Kel. Elə tağın bir anjırlıysan mı? Evet. Bir anjırlasın mı tağın? Şu taki üzübizniki beyt. Allah saqlasın mene, şey arabız. Balanın yazması şunun kuluna kalırga mümkün biter. Şuna. Indi kızlarını sana versem, bir tane söz kurbize bir tane oyu da var. Mene bu, bana bir kısmı zorrak oy tağıp koysan bunu işlep etmez idik. Büyük ütkirim olay oldu bu. Olay bulay ki bulup gitsen etirler indi. Bunların zatlarında bir işçiki şuyuk barda jırlap yaşay deyip. Neşik bulsa da tağın bir jır. İlnaz jırın var mı? Бар, мыңдар қайтсын ауылға. Oh dey. Ауылы кеше тасмалардан гармонымда ойнаймыз. Урандар ғанымдар билер, урандарны бойнаймыз. Ей дағлымны қойдасың, қойдасың, ей
Саттаров. Бар qayt кияу, qayt. Зор рахмет. Каты жырлый. Әйт, мың қожасың, әйт, урам дей. Әрі шараф еткенде урам deyip кіне тұра бұл жігіт. Маладис, өзі біздің малай. Саттаров Ильнас қазір шират бойынша келе бізгіңе бик матур исемлі бір қыз. Лейсен Асхатова. Лейсен қояр келелі матурым. Міне ол Лейсен Асхатова. Ең кішкене ғана қызларымыздың бірісі Лейсен Асхатова. Қозан қызы 28-ші гимназияда оқиым дей. Әнейім тіш бұрашы дей, әтейім ішші дей. Ішші, міне бет. Шул білән барда етілген ішші дей. Ғайледе бір өзім күне дей. Келешекте, барда жаршы болам деген. Келешекте тіш бұрашы боларға тілейім деген. Міне, өзіне тіш алдырғаның бар ма? Қоя, тішлерің бар ма? Үшісі yok екен. Әнейің алды ма? Әнейің алды ма? Demek senikin әнейің ола, әнейіңнікін әтейің ола ма? Şöyle bulup şağam indi. Yorayı. Teş burası bulam deydi. Bik zor rahmet. Bik ütkeri, mene eyteli, senin bilen bik uzak söyleştik. Sakın ardında men her birisi bilen oynayıp gülüp tavuşların bittiğini hazır. Eyteli mene seni koyan taptılar. Kebisteden. Yok, men qaysı mektepten deyip eyteli oylağını dedim. Bәрі нешекен абысыда бик зор рахмет. Бик батыр қыз болғансың, кәбістәті шап болған екен. Яра, бик зор рахмет. Міне қазір сені жырлағанын тыңлап қарабыз, еме? Біз енді әтесі білен де әнесі білен бик досташтық. Лейсен Асхатова Қозан қызы 7 yaşta. Tıpır bir gel, simeriden nerfirem. Tıpır bir gel, simeriden nerfirem. Simeriden arasına hasa palasar kirem. Simeriden arasına hasa palasar kirem. Hatta palaslar arasına iman isterler kirem. Hatta palaslar arasına iman isterler kirem. İman isterler arasına kemer tabaklar kirem. İman isterler arasına kemer tabaklar kirem. Kemer tabaklar arasına hırmeci meşler kirem. Kemer tabaklar arasına hırmeci meşler kirem. Hırmeci meşler aşırı altın kaşıklar kirem. Hırmeci meşler aşırı altın kaşıklar kirem. Altın kaşıklar tutar o kara kaşlı kız kirem. Altın kaşıklar tutar o kara kaşlı kız kirem. Kara kaşlı kız karşına batır yigitler kirem. Kara kaşlı kız karşına batır yigitler kirem. Leysen Ashatova. Bir mikrofonda da. Mene. Bir zor rahmet. Sahne артында мен қарап тұрып, егітлерді шымарып бар, Аллаға шүкір. Қазір 14-ші сан артында сіздің қаршығызда шығаршысы Балық Бисесі районынан келген 2-ші номерлі мектепте оқиым дей. 5-ші сынып оқушысы Хаматова Эльвира Зиннуровна деп жазған. Өскәш жерші боларға тілегім деген яратқан жершілерім Айдар Ғалимов һәм кем екенін тағыр айтып тұрмайым. Жыр, ойна, гармон деген. Oyna garmon oyna.
Oyna garmon oyna, armi dalma yuyna, mindirlarımın zina kuşulur. Halkını yaratıp, sağlısın taratıp, sayırarımın meni, jırlarımın meni, güzel kuş bulup. Halkını yaratıp, sağlısın taratıp, sayırarımın meni, jırlarımın meni, güzel kuş bulup. Sayırarımın meni, jırlarımın meni, güzel kuş bulup. Sayırarımın meni, jırlarımın meni, güzel kuş bulup. Rahmet. Rahmet. Bu kuyuga şanıp. Bek zor rahmet. Rahmet. Bek zor rahmet. Sədlər əli. Kiyev kim toprağından yaraladı. Bir aktivni kiyev oldu bu. Hazır tağında bir şalı jigitine çaqıram. Bu şalı jigitinde men ümitimni bağlayayım. Lakin alar elbette indi. Üsəşəklər, aların fikirləri özgərəşək. Neçəkinə bolsa men bu jigitnin tavuşunda muң bar hem muңlu jarşı bolacaq deb hesablayım. Yarşalı şəhərində Tataristan'ın ot kazanğanı medeniyet hizmetkari sizge tanış muzikant Flora Hürmetova yetekçiligindagi Jevher ansamblinde indi 2 yıl şögüllenen jarşı bolarak enisi de etim de enim de bar Allah'a şükürdü. İkisi de kama zavodunda şeyler lakin yartı yıl işqa qalğan yoğunda deb cevap verdi bizge bu jigit. Qoşalığız. Iş turunda değil, jir turunda söyleşebiz. Salihov Rasul Yarşallah.
Salihov. Rasul Salihov, Yarşallı. Bek zo'r rahmat. Kilisham. Bek zo'r rahmat. Rasul Salihov. Yar, uyola endi, uyola. Bek zo'r rahmat. Ha, Rasul. Bek zo'r rahmat. Menim aldan sizga ishonib aytgan so'zlarimni sho'y quvvatlaringiz uchun. Rasul. Anladınızmı? Nasıl onun energiyası. Bek zo'r rahmat do'stlar. Hozir men sizdan bilan kelisham, bek zo'r rahmat. Ham o'zim shushulayıq sizning alqishlaringizni deb o'zim yolg'ishmaganimga ishongan bo'lsam, balki shu oqlagan bo'lsam, men bitta baxtli kishi bo'larman. Hozir sizning qarshingizda Ahtamov Rail degan jigit Ko'kmara rayonidan Zo'r Sardik degan maktab litseyida o'qiyman deb yozdi. Atisida, anisida kolxozchilar. Kichkinadan sahnada ajrlayman. Vasil Ahmatov prezident o'tkazilgan konkursda laureat ismini yo'lladim deb menga so'yladi. O'qituvchi Rafiq abi bilan har vaqt sahnada bo'lirga turib keladi deb javob berdi Rail. Ilgiz Zakirov muzikasi, Robert Mingnulin she'ri Oq Buri deydi.
Bizning yoqda burilarining iziga tiri oq baxtlar olib ey oq buri bizning yoqda burilarining iziga tiri oq baxtlar olib ey oq buri oq baxtlar olib ey oq buri Rail Ahkamov, Kukmara yigiti. Rail Ahkamov, Kukmara. Hürmetli dostlar. Hürmetli dostlar. Sizge bolda oňladım, düşündüm hem kilişem. Bek zor rahmet. Rail, sen bugün kim bilen keldin burada? Ateň bilenmi? Okutuşu bilen indi. Men elmetem okutuşum dep bilemadim. Ateň bilen kelgensen eken de äniň golgan eken. Hem şurday matur beýramny körmeýse gola eken dep başlagan dep. Gaýtgaçda ateňe de äniňe de aýt. Bek matur etip qarşı aldılar. Alqaşlar şol şakly matur köňüllü boldy. Urnu bilen Saraw tabyny uzup gitdim dep aýtyrsyň äme. Şoňa görä selam aýt. Borçulmasınlar. Bizden bu bugünkü tapşırığını, bugünkü beyramını hem bu bugünkü beyramını Tataristan televizyonisi, anın bu jedekçisi, hocası Tawfik Kamaretdinov Sagitov munda otura. Onun bilen söýleşdik, kilişdik, televizorga düşürdiler. Tizden көрсөтәчәкләр дип әтиң белән әниеңгә сәлам әйтеп, әниеңне безнең исемнән 8 җаваплы котлап куямы? Зур рәхмәт. Bek zor rahmet dostlar. Bek zor rahmet. Hazır sizin aldığınızda şakıram. Soňky ýyllarda belki bu jigitni bizning tatar tilinde men başka söz bilen tiňle almaýym. Urustanda bek matur söz bar, wunderkind diýler. Bu bala tuğançyk üsüp gartaýgany diýindi, ýerçe bolarak. Men söz Musa Malikov turunda alp baram, ona gasydyr indi. Musa Malikov köpden tuguna RSA da ötkerilgen Utreniye Zvezda diyen konkursta birisi bilen de isepleşmeşe Grand Prix yola baldı. Hem elbette onun jiňu bizning anıngına jiňu tugul, ul bütün Tataristan halkynyň hem Tataristan balalarynyň jiňu diýip kabul etdik. Hem men any hazır sahnaga şakyram, hem ul özüniň tileklerini hem kutlaw sözlerini aýtjak. Musa Malikov Grand Prix Rasay konkursunda jiňuşy. Kadirli malaylar hem kızlar, men sizni şin köňülimden şuşa jer beýrami bilen tebrik etsim kile. Sizge isenlik, sağlyk dileýim hem ijat oňuşlar dileýim. Rahmet. Uskidara
машинаны җибәрде безгә Казан универмаг директоры Әнвәр абый. Безнең бәйрәмгә Әнвәр абый үзе дә килгән. У 5-нче рәттә утыра. Рәхмәт сезгә, Әнвәр абый. Болды, бик зур рәхмәт. Стой! Бик зур рәхмәт. Еткән аңағаш гай машасы буламын ул. Менә, Муса, мин сиңа бу онытқанмын, монда бит гайшиклар да бар бүген. Ярый инде. Ничек әйтсәк тә, мин сиңа бу машинаны шын күңелдән бүләк итәм, Әнвәр абый исеменнән дә, чөнки кайткач туйганчы уйнала яме. Син бит 2 яшьтән җырлаган бала, син бу уйнаган бала түгел бит. Туйганчы уйнап калышың бала яме. Инде хәзер сиңа җырларга өйрәнәсе юк. Син хәзер безнең милләтне данласы җырчы. Сиңа инде безнең милләт, бөтен халкыбыз өмет баглый, шуңа күрә инде сиңа җырга өйрәнәсе юк. Яңа җырга өйрәнмәсәң һәм яңа җырны язмасаң, менә шу вакытта, буш вакытта туйганчы уйнаямы курсагың ачканчы. Ярар, рәхмәт. Муса Маликов. Hürmet dostlar, Ayşegül hanım min аңлаган şeyini хәзер 10-12 minutка belki teneffüs buladыр. Салават, туктасына тәнәфес ясаганчы минем сүзем бар. Хөрмәтле тамашачылар, безнең сәнгатьне чын күңелдән яратып, аңа ярдәм итүчеләр бүген залда утыралар. Аларның исемнәрен әйтми китмичә без булдыра алмыйбыз. Татарстанның и промышленности холдинг компаниясы президенты Әхмәтҗан Булатов. Борис Чуб Сувар акционерлык җәмгыяте. Әхтәм Сөләйманов Шикәр җитештерү акционерлар җәмгыяте. Феликс Мартман Абак акционерлар җәмгыяте. Әнвәр Алишев Казан үзәк универмагы. Зураб Хабулава Заря акционерлар җәмгыяте. Азат Хафизов инвестиционно-финансовая корпорация. Сезгә бик зур рәхмәт, эшләрегездә уңышлыклар телибез. Салават, хәзер Инде хөрмәтле жюри әгъзалары үзләренең балаларга булган хөкемдарларын чыгарыр өчен алар үз эшләре белән шөгыльләнә, аларга әле ял юк, ә сезгә 10, 12, 13, 15 минут чамасы тәнәфес. Тәнәфестән соң Салават сезнең өчен үзе җырлаячак. Siz de bizni kütken sezler, siz
Qanna bilib bilib sizga O'tadin bergan qontin Bugün jırlağan jırlarım Tiksinga suygan xalqim Bileriz sog'inib Qonatlarni qog'inib Bileriz sog'inib Qonatlarni qog'inib Aşıklar jıyalım Kızlar konsertni başlayın Şırlardan şırğa beylesin Birge jırlağan jırlar Birge yaşauga dijiten Ayrılmasın yollar Gideriz sağınıp Kanatlarını bağınıp Aşık bulunan Hüdayım Belki benim mahrum etime Aşık bulu ümitini dul Ümitsiz ömür etime Aşık bulu türlü bular Kimdir jırga kim hisike Vakti indi aşıklanır Kasıp bütüge kişke Gideriz sağınıp Kanatlarını bağınıp Gideriz sağınıp Kanatlarını bağınıp Bağınıp Gideriz sağınıp Kanatlarını bağınıp Oh kiyav Bek zor rahmat Özümün malaylar sımak Bek zor rahmat Yigitler sizge bek zor rahmat Endi qizg'an malda tag'in bir jarlab olaylik. Endi biz sizin bilan bugun söylashib turgan bek ko'p albatta balki foydasi bo'lmas. Chunki endi söylashasiz, so'zlarni aytasiz, tilaklarni aytib bitirdik. Tag'in bir jarlab olaylik. Jarlab olib desa jarda qolmagandir endi. Hozir bizning jarlarni butun bolalar jarlab bitirdilar. Siz ko'rdingizmi yigitlar? Ko'rdingizmi endi yoshlar o'sganin? Mana siz hali yurgan bo'lasiz. Biz yemish bizning teatr populyar degan bo'lasiz. Ana endi davay oshig'ib bir 3 kun yo'l niqqan aytib ishlab olibdi, bularga bostirib kelib berib turishacaklar deydi. Ko'rdingmi? 20 shtuk. Hali bir ko'plari ola bersa tag'in endi ikkinchi sharoitda yashaqmiz. Motor turib tag'inda bir tapqir, 2 tapqir, 3 tapqir ham bu albatta so'nggisi bo'lmasa Alloh bersa. Sizga xabar yoshlardan uylanib qolgan bir jir yoshlar uylanib qoldik. Bir jir sizga topshiramiz bugun. Uftanma degan.
Uftanma, uftanma, uftanma. Uftanma, bittiğinin o uzğan günlerin uyanıp gülüp bir de uzmağa. İman nasip buldan vakte hızır şatılır yaptık eli bir uzmağa. İman nasip buldan vakte hızır şatılır yaptık eli bir uzmağa. Yaz gibi günleri şal şaşın görsen de utanma. Yaz bilerek gide hırdır sulayıda utanma, utanma, utanma. Yaz bilerek gide hırdır sulayıda utanma, utanma, utanma. Utanma, utanma, utanma. Utanma, utanma, utanma. Oh! Sizge hazır dostum Fizar Murtazi'nin sizge tonu jırını başkaran bu saf hisler degen jır. Lakin sizge bu jırını indi yanga işkertmeler hem yanga muzikalar işkertmelerden soň takdim etiriz. Tonu jır sizge belki yat jır bulup tuyulgansın bulup gider. Fizar Murtazi'nin Gülfire Sarvarova saf hisler. Urmanlar kırlarını buyladı. Saf hisler mehebet hakkında. Şişmeler jırlavın tığladı. Saf hisler yaşlıkının güzgüsü. Sizade yalnızım batmadım. Mehebet hislerinin izgesi.
kişiler yaşlıkının küzgüsü. Siz anne yalgırsın batmağın. Nefebet hislerinin izi geçsin. Mengige yuvaltımı saklağın. King savlı akidil yarını da. Dolsunlar havlavın tınlarım. Tınlağaş uylanıgaş bağırda. Ballarının ingeşin vanladım. Saf kişiler yaşlıkının küzgüsü. Siz anne yalgırsın batmağın. Nefebet hislerinin izi geçsin. Mengige yuvaltmayı saklağın. Yaşlıkının güzel bir kanını da işittim Rüsteme'nin mumları. Oralar bir yırak olğanıda unutmam minanın yarıların. Saf kişiler yaşlıkının küzgüsü. Siz anne yalgırsın batmağın. Nefebet hislerinin izi geçsin. Mengige yuvaltmayı saklağın. Saf kişiler yaşlıkının küzgüsü. Siz anne yalgırsın batmağın. Nefebet hislerinin izi geçsin. Mengige yuvaltmayı saklağın. Nefebet hislerinin izi geçsin. Mengige yuvaltmayı saklağın. Mengige yuvaltmayı saklağın. Bek zo'r rahmat do'stlar, bek zo'r rahmat. Bu sizga tanishlar ham yangi ishlatmalar bilan bo'ldi endi. Chunki men ishim bu yerni boshqaramiz. Ana bu yer sizning ko'ngilingizdan chiqib ketgandir deb o'ylamaymiz. Narsa tag'imizdan yigitlar. Ha? Insof Habibulin degan yigitning bajarini boshqaram. Bu yer sizga tanish. Bek ko'p yerchilar bu yerlar. Men bir asrdan qaytgan yigitlar bilan inshaalloh bu yerni bek matru deb yerlab yotalar. Ana endi umuman bizning kishilarni olib jira turgan g'adatimiz yo'q, ham biz u g'adatdan qo'rqamiz da. Lekin bu yil endi bu yerning aytik zo'r sahnada jarovchi yoshlar bo'lmag'ach, biz buni olirga baltarchilik etdik. Chunki insofning menga bek o'shoy. Yer yozuv stili manierasi, aning eng birinchi yozgan yerlarida men yerladim u Sandovash
Sandığaç kerdik көңелге жырламый түзейм мәне деген жерлерде хатırlıyorsunuz mu? İnsaf'ın en birinci yazılan jırlары kompozitör olarak 92 yılda bu jigitler. Men Kamal teatrında jırladım bu jırны elbette bunda tugul. Sizler bilesiz. Bu İnsaf'ın etkenimçe jigit çağındağı üylөнгөнüşü yazılgan jarıydı. Hazır jigit üylendi. Kişi buldu hazır. Hani işleptir mena şunday baqat deydi. Üylөнгөч birinci yazgan jarında mena başqaраға turib keldi. Lakin jigit temаны bik tez özgartgan. Mahabbet temasından üylөнгөч mena şunday sözler bilen yazırga bulgan jigit işleptir. Көңілім tulsa kirip жылайым qayınlar arasına degen. Ayı. Соңғы тапқыр қарап қалайым көздерің қорасына деп жырлайды bu жігіт. Жырында hem biz bu jırını başta isim familiyasını bilmeydik hem atadık özümüz şegine anlaşır işine bolsa da deyip asılınırga yürüyüşü mujik jara deyip. Çünkü sözlerinin mağanasını iktibar etsen nişlep yürürge deyiş tünle koyun arasında jılap mujik bir üze. Ama indi Kozan'da İnsaf'ını çırattığımda İnsaf milletem enem min senin bu jırını jırlayayım diye açılamazsan yok açılam mesela tabi bik matur jır bik evet başkalar sizlere rahmet lakin jırını uçaklımız kılıp magazinde anın bir jırının hocaları vardı hem anlattı anın sözlerin keşkine gene mınamın deyine oktanışı gitti Ruzil Fazliyev degen jigit yazdı sözlerinde eküyü miliki anın ismi Yürek jırı deydi tığına parağız Yürek jırı. Yaşlıların sürtüp iğafakları yazamın İşler gelsin ırkin yaş bir iyinin utayanamın Küngülerin tulsa kerep çalıp bayınları arasına Sımlı taktır para balık gözlerin parasına İşler gelsin ırkin yaş bir iğne küten kilgine Ürlemi tulsa gerek çalıp bayınlar arasına Sımlı taktır para
Ünlemi tulsa kerep çalıp bayınlar arasına sığındı tasır para alayım gözlerin parasına. Ünlemi tulsa kerep çalıp bayınlar arasına sığındı tasır para alayım gözlerin parasına. Gözlerin parasına. Bas ornuna, koya barasın. Bazağa düşmeye mi? Balda. Bir zor rahmat. Allah saklasın. İteğin aşıp alıp gitsen ki düşüğün de var onda bit. Düşkenler bulgaladı. Şulay bit. Bu oğlanmaydı mı namaz ortağızı kurap bir tırak kuzuyamızda oğlanmay turgan malayı. Tatarşa bir mitrağa tatarı gittimizde. Şütti upal demen, şütti parapal bir kız demen namında. Oğlan bir bana aytsan etmez. Elde öğretip bulmaları bu jigetin tatarşa. Tırıştırabız akerengine. Hazır sizge nece? Eydegіз bir etik tağında bir lirik Urtaşa. Belki Urtaşa diyem tağı bir jırdır. Jırının hocası Rizvan Hakimov kütmesin degen. Yazmışның yolları şulay Yürmeşilse yalgışır Ömürlerin uzar şulay Şitirlere de odaşır Götmesin götüme üpkeleme Oradan jiller ütte Sevgensiz sağan irim Acil başkanı üpti Götmesin kötüme üpkeleme Oradan jiller ütte Sevgensiz sağan irim Acil başkanı üpti Hasretimni tora diledi Bolumlar boylasam da Terstekini tüşler bulmuşum İyilerip yolasana da Götmesin götüme üpkeleme Oradan jiller ütte Sağan irim Acil başkanı üpti Götmesin kötüme üpkeleme Oradan jiller ütte Sevgensiz sağan irim Acil başkanı üpti Kadir ağadırsın Varlar kume yaranı
ömürge taşılamadısı üzülüp suygan yarını kötmesin kötüme üpkeleme oralar jiller ütte seyuge susagan irin hazır başkanı üptü kötmesin kötüme üpkeleme oralar jiller ütte seyuge susagan irin hazır başkanı üptü seyuge susagan irin hazır başkanı üptü hazır başkanı üptü Bek zor rahmat dostlar, bek zor rahmat. Hamma hadir chiqqan yigitning bu endi bizning teatrimiz artisti Alfred Yakshibetovning sizga tanish bir jirini taqdim etamiz. Tanish jir. Endi sizga endi Alfred tanish erotistka yigit bo'laroq. Shunga ko'ra ana birinchi jirida shunday erotistka bo'ldi. Nega meni? Qat aytdi. 50 qo'llarini urab keldim seni dey. Boyda qiymatga tushganing yetmagandey. Shunga ko'ra mening haqini chiqaramiz. Biz rahmat. Mana bizning eng yaqin tomoshachilarimizning birisi. Bizning bir kasetinde qoldirmish rekord tutgan bir kishi bor. Ul Erik Baxmanov, artist, Kamal teatridan. İkincisi mana shu bizning tanish opamiz endi. Bek zo'r rahmat sizga. Alfredning jerini boshqaram sizga. Bu talab bitdimi necha gali? Nega menga ekan, meni deb tursan alamanda. Nega menga qaramading degan Alfred Yakshimbetov kuyi. Belge yürgen idik biz Bezene üzülüp sigen idik biz Sigen iman koramadı Kaldırdın da gittin dağırım beni yalnızım Sigen iman koramadı Kaldırdın da gittin dağırım beni Senden başka yalnız başka üstü günlerim Senden başka şaşak atmış sinem güllerim Sigen ilan koramadı Kaldırdın da gittin dağırım beni yalnızım Sigen yine Gittin dağırım
yine uyulaysiyle yuksuna Senden başka min yalnızca durmuş yuksuna Yine bağlanmadı Bağlardan da gittin bağrımını yalnızım İçin bağrımını yalnızım Kollardan da için bağrımını yalnızım Mini yalnızım Ferit Yakşimbetov Şafakat Salihov Nail Murtazin İldus Nizamov Rahmet sizge oğlum. Bizge partlarsa da bir cırcırla canım. Bik bir rahmet salvat oğlum. Bik matur cırlısın. Yok, men anlamadım. Qortlar deb siz o'zingiz aytasiz malla. Qortlar shunday bir jarladi. Sen qort bizning bir yashayolmas bir ko'p tuguldir. Allalarga. Ha, shulay deb qortlar deb aytasan. Qortlar mana qortlar shunun ma'nosida bizim gazetga yurdilar Kamal teatrında 86 ham 88 yoshlik abilar keldi. Birisini abi deb indashgan edim, ko'ngli bo'lsin deb, "Yashab men senga abi bo'layman, og'ash til." deb menga kisat yo'sadi. Biri babay topib bo'lmasmikan deb kelganning boshi edi. Shunga ko'ra abi deb aytirga o'pishim quruqam. Bek zo'r rahmat sizga do'stlar. Alloh uchun deysizmi? Alloh uchun bormi bizning yigitlarda? Nindi menyu. Halima. Menyu. Halima. Tibu deyarsan menyu. Halima. Aga Halima sizlar yigitlarmi? İki Halima. Yana bek zo'r rahmat. Siz ikkingizga qara ikkisini bir uy topganlar, parlashib o'tiralar. Mana yo'ray. Halima menga bek motor ism deb topam endi. Ham eng muңлы jarlar bilan tinglayman Halima. Chunki so'nggi vaqtda bolalarning ismlari bek ko'p o'zgardi. Anga albatta o'zimiz g'ayiblar. Hozir bizning bolalarning ismini bilasiz endi, Anjelikalar, Angelinalarni, Halimalar, Salimalar bitdi. Men bu jarni umuman bugun ayda sizga kisat yozib turmayq. Bugun aytik bayram. Sizga da bayram, bizga da bayram. Yaqinlashib kelgan 8-mart. Bugun demin aytik bolalar bayrami. Halima degan jir zaldagi bütün güzel zatlar, güzel canlar sizin için. Sevban Şoganayev köyü Halime. İpek tozmasın iken Kıyraş iki başı yetişmezmesin iken Vay Halime kalbe Kimseniydi yanıma Tüygenimle Kimseniydi Kimseniydi Halime Vay Halime kalbe Kimseniydi yanıma Tüygenimle Kimseniydi Gerçeğiyle halime Halime'nin kırpıkları Göller kuyusun iken Kuzlarının tirenliği Gemiler kuyusun iken Vay Halime Halime Kimseniydi yanıma Tüygenimle Kimseniydi Kimseniydi halime Vay halime halime Kimseniydi yanıma Tüygenimle Kimseniydi Kimseniydi
Vay tavışın iken, çişmeler ağışın iken, kızlar sağışın iken. Vay kalime kalbe, kimseydi yanıma, yüzlerine ne dersen idi, dersen idi kalime. Vay kalime kalbe, kimseydi yanıma, yüzlerine ne dersen idi, dersen idi kalime. Bek zor rahmat dostlar, bek zor rahmat. Endi anglagıcha benim de halbeti bara. Endi men ertangi saat 4'dan kelib inshaalloh yo'lga chiqib, bugun endi shu binodan chiqib ishlagan yigitlar, qizlar endi bugun da mening bilan ham sizga da o'tiruv jingil tugul. Bir o'rinda yashar saat bo'yina endi balki bolalar xoqara deb o'tirasizdir. Shunga ko'ra so'nggi jirimni jarlab ketsam balki o'rinli bo'lar. G'odigina jirlay turgan, biy turgan jir oq siren, ko'k siren. Kızlanmadan bak sirinle, kuk sirinle alıştım. Şundan biriyle bin sağışla sarılarga sarıştım. Şundan biriyle bin sağışla sarılarga sarıştım. Ak siren, kuk yüreklerim hayalıylar ittiğin var üzüme siren güren hayalıylar ittiğin var üzüme siren güren Uzun bara seyyeneştin, seyyeneştin tügelsen, tügelseyesin, tügelesin tügele süresin tügelseyesin, tügelesin tügele süresin yüreklerim Yuvanlar ittiğin var Üzüme siren güren Yuvanlar ittiğin var Üzüme siren güren Genigen vaksirine zar yılatır zamanlar Kişir canım deyip aldığına Tüzlenirge şaman var Kişir canım deyip aldığına Tüzlenirge şaman var Vaksire
Bek zor rahmat. Mana balalar, ana egizini olib chiqdim. Mana bek zor. Салават, синең көк җырчы буласым килеп китте әле минем дә. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер программабызның иң дулкынландыргыч мизгеле килеп җитте. Хәзер Салават бүгенге җиңүчеләрне сезгә әйтеп үтәчәк. Салават, хәзер сүз сиңа. Нидән башлыйм? Менә хәзер кем беренче урынны алган, кем икенче урынны алган Кем сиңа. беренче һәм кем икенче урын дигән өчен беренчедән бәлки бу дөрес түгелдер, бәлки бу минем эшендә түгелдер. Мин инде барында бер тигез күрергә уйлаган идем. Шулай да инде миңа инде син эшеңне эшлә дигән сымак аңладым мин, чөнки мин бүген аның бик әйтик хөкемдарлары бар. Алар инде бик безнең өлкән җырчыларыбыз һәм хөрмәткә лаек әйтик укытучыларыбыз. Бүген бәя бирде балалар язмышына. Бәлки үкенмәсеннәр. Үкенмәсәң сезгә ни әйтәсез икән, дуслар? Менә бүген бу балаларның берничәсе, алар барды лауреат булырлык балалар. Әйтик, бу беренчесе генә булсын. Балалар, мин сезгә әйтәм, бу беренчесе генә булсын. Үпкәләмәгез. Кем без сез барыгыз да дипломат. Әле татар җыры 90 ничә үтсә дә барда дипломат була алмыйсыз, барда дипломат. Инде бу әйтик үзе бер җиңү. Һәм сезгә хөрмәтле аталар, аналар, сезгә мөрәҗәгатым шул. Бәлки утырасыздыр залда. Минем балам бит моңардан талантлырак, минеке матуррак җырлый иде бит дип. Шуңа күрә, әгәр дә алай икән, үкенмәгез. Әле безнең тагын чырашырлык, балаларыгызның сәләтен ачарлык мөмкинлекләр алда бар. Илебез тыныч, иң тыныч яшәгән илләрнең берсе без Татарстан. Шуңа күрә җырлап яшәгән ил бу. Башка залда шушында зал тутырып яшәүче, җырлап яшәүче халык юк. Шуңа күрә киләчәгебез өметле һәм сезнең балаларыгыз да шул сәхнәгә менерләр һәм үзләре телевизорлар аша карап утырырлар һәм сезне шатландырырлар дип ышанам. Һәм сезгә балалар хәзер инде тотыныбрак торыгыз, менә бер кирәктән алга бастырыйм, киләләр монда. Менә шундарак. Инде менә сез бүген җырлап яшисез, барыгыз да. Димәк, тормыш шундый матур һәм җиңел. Без мин сезнең эшләргә көтү күтәрим әле. Шуңа күрә иң бәхетле балаларсыз. Мин белмим, Айсулла ханым, мин беренчедән белмим, миңа өчен бу сүз әйттегез. Салават, алай булгач хәзер жюрига сүз. Жюрига сүз бирегез. Шуңа күрә бар да бүген ачыктан ачык эшләргә тиеш. Мин белмим. Шулай да тамашачылар алкышына карап фикер йөртәм һәм уйларыбыз бер булыр дип уйлыйм. Минем бүтән булган уем шушы гына әйтер сүз. Сүз Илгиз Абдуллович сезгә, бәлки минем җегетләр ярдәм итәрләр. Сез миңа исем фамилиясын әйтсәгез, мин дә әлбәттә бу дипломны сез миңа әйткән идегез инде урысча язылган инде, ул диплом шулай була. Менә исендә язылганмы? Исендә язылганмы? Диплом дигән Союз концертных деятелей Республики Татарстан, Государственный комитет Республики Татарстан по делам детей и молодежи дигән. Йолдызлар һәм йолдызчыклар дигән конкурста лауреат исемен ала. Бу беренче дип исәплибезме? Сез беренче микән, икенче микән ничек булса да лауреат язган зур үттереп, мин дә әлбәттә сөйләм, ләкин мине зинахар уйлый күрмәгез, бу үзләренекен үзе кешитәгә тырыша икән дип. Бар да минем балалар сымак. Салихов Расул, Ярчаллы һәм алкышларыгызны исегезгә төшерегез. Siz rızamı? Yıldızlar hem yıldızcıklar diyen konkursu laureatı birinci orun diyen Ахтямов Раил Кукмара diyen. Rıza mı? Rıza bakil siz mi? Bek zor rahmat Rail. Әле безнең кечкенәләребезнең үсәсе көннәре алда инде бу җегетләр Аллага шөкер инде 1-2 елда менә сез әле бу балалар үсеп биткәнче хәзер кызлар җигүзә торган җегетләр бит инде булар. Шуңа күрә бу конкурсна бәлки балалар конкурсында иң соңгысы булса да үпкәләмәгез. Инде 1-2 елдан сезгә зур конкурсларда катнашырга мөмкинлек бар. Йолдызлар һәм йолдызчылар конкурс лауреаты. Сез ризамы? Әлмәт шәреннән Айгөл Набиуллина
Esga tushirig'iz. Sağın. Oldan hazırlanınız. Benim bir katışım yok. Lakin men buna aşangan idim. Tutunup otururuz. En ümitli, en yaşlarımızın birisi yıldızlar hem yıldızşıklar konkursu laureatı Marat Fayrushin. Riza mı? Estağfirullah tövbe. Mine? Politsiyski maşina. Senin mine karar sizden etisi gayışık bolğan üçün birdigiz mi politsiyski maşina. Mine meni hazır bir nerse var Marat oğlum senin de meni isaplayayım olayım senin jerini taşlamasın bitinde. Mine sana politsiyski maşina verdiler. Olay bu maşina bilen gününü ulap gayı hizmetine mehappetin düşüp taşlap falan koymaya bu iş diyemez. Sen jerleğin devam et, sen yarışı. Yeme, var. Мишка Розовый, большой yıldızlar hem yıldızcıklar konkursu diplomantı degen Aynatulova Aysalov Qozon degenler. Hazır mene sözni anigizge beren balalar. Ufalla tugul. Yigitler, qo'yamiz yigitlar. Her birisine diplomant degan isim beriladi. Hem her birisine istekli bulaklar. Mene balalar bilan birga abilaringiz da sizni bulakli. Bir zo'r rahmat. Mana yigitlar mening o'tga bugunda shulay ana. O'qa. Приз Надежды деген. Приз Надежды. Детский набор полицейский Тимур Ивраев деген. Тимур Ивраев, Нуриев Ильнар за артистическую смелость деген. О! Бек зор рахмат sizga. Ilnur Valiullin, юному артистичному участнику Ilnur Valiullin. Qo'yadi bizning Ilnur Valiullin. Ilnur Valiullin nabor полицейский degan. O. Gulnaz Fayzul siz ismini Gulnaz biz Fazil G'atova za artistичность degan. Tort. Nasa. Bek zo'r rahmat bolalar. Qara, bular ishlagan vaqtda 15 kubikgina, hozir siz bek ko'p ismoq barig'izda. Ham so'zni mikrofonni senga beraman. Salavat abim. Min. Bu sizga. U sizga bek ishar deb o'ylayman. Salavat abisi shusha Mishkaga o'xshagan deb aytasi kelayindir. Shulay bit. Salavat. Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat. Agarda oyog'ining kakirligini qaraganda Mishkani qismoq bor endi. U yoqdan Mana sizga. Mana endi yaray, oyoq kakirligi meniki deb qabul etsangiz endi bu Mishkani qiladi. Mana agarda shuni Doniya endi menga bo'lak aytgandan so'ng men de javob ettirib Doniyaga bo'lak aytaymi? Doniya mana olay bo'lay o'xshamasa Biyamsiz deb aytsang endi qo'shaqman. Menga o'xshatgan ekan deb o'ylamayman, o'zini o'xshatgan ekan deb aytsan. O'xshasa
Şosa indi miňa bölek etken, yoratyp bilip diýip eýtersiň eme. Zor rahmat seňe maturum, big zor rahmat. Mine Mishkaňa Mishka. Rahmetiňe rahmat, tileňe zor tilek bilen eme. Big zor rahmat. Indi Qadrli iptaşlar, mine bugün biz uzdırdık şunday konsertni sizge akşada dip oylayım. Bu birinci konsert, biz olayımız mine salavat bilen bir yıldan tağın bütün rayonlarda, Tatarstan rayonlarında uzdırabız 6 zona. Anları Qozanda, Uzakta tiginden jiyip bütün talantlı bizim balalarını biz uzdırabız Uzakta, bizim Qozanda zor balalar konserti. Ol indi salavat konkursu deyip atı başladılar onu. Biz gazetada yazganıyıq, salavat konkursu deyip onun ismi şulay. No biz onu salavat kupiri deyip, salavat kupiri konkursu deyip atamakçı bulabız. Min big zor rahmetler okuyayım. Mine bizden Soyuz konsertnik deyiteliğinden bizden salavatqa ol bugün big şiten, big şunday uze kızıklı konsert uzdırdı. Uze iyi barışı da buldu, alıp barışı da buldu, uze jırışı da buldu. Min uylayım biz ana tebrikler ve şul konsert bilen. Seni yaratan, seni Tatarstan, Balkanların ışını yaratan. Kükürep, yaşın yavgan, yağmurların ışını yaratan. Kükürep, yaşın yavgan, yağmurların ışını yaratan. Yaratan, seni Tatarstan, gurur halkın için yaratan. Şan etken, erkeklik için, Tatar tele için yaratan.